guys, kali ini kita akan mancing seperti biasa di spot sungai. Kali ini kita akan menggunakan alat mancing tradisional dari daerah kami. Jangan lupa dukung terus channel kami dengan cara like, share, and subscribe agar kita bisa memberikan video-video yang lebih seru dan lebih bermakna lagi. Ikuti terus video kami. Let's go. Tutorial stick manual. Oke guys, kali ini kita pakai alat mancing tradisional menggunakan bambu. Dapat tawet guys. Tap. Tap. Hijau. Lepas. Lepas guys. Guys. Tawas lagi. Mantap. Tawas lagi guys, menggunakan pancingan bulu bambu. Mantap. Tawas lagi guys, mantap. Udah kuat. Kenapa tuh bawa makal? Berat tuh belum? Kenyang jalannya. Wih, pedes. Dana guys. Cair. Ditelan sampai dalam lambung guys, kailnya hilang. Tap. Apa tuh kau ke ikan pak? Juga pegang. Bawah. Ah, ikan ke komposisi dong. Tahan tulang.
gue akan strike kembali guys. Siap-siap, let's go. Kecil guys, baby. Guys, karena masih kecil kita lepas kembali ya. Kita lanjut kembali guys, sudah waktunya. Let's go. Wih, sadis. Nyangkut guys. Apaan sih? Ih, kecil lagi. Mancing anak ikan guys kita hari ini. Oke, aku kok aku jalan-jalan. Ya tak? Strike. Nyangkut guys. Ke sini yuk sana. Oke, sahabat mancing Weris Fishing Adventure. Kali ini kita kurang beruntung karena hasil tangkapan tadi kurang memuaskan, hanya kecil-kecil. Nantikan video-video kita berikutnya dalam channel kita ini. Dan jangan lupa dukung terus channel kami dengan cara like, share, and subscribe. Agar kita akan memberikan lagi video-video yang lebih bermakna dan lebih bermanfaat lagi. Sampai di sini video kami hari ini. Terima kasih.